Zaśpieszcie się i no prędko, bo już wielki czas jechać do kościoła. Ale jeszcze czas. Jeszcze nie ma wszystkich gości. Ale ksiądz proboszcz pogniewałby się na nos, jakby my przyjechali za późno. Prawda, prawda. No. Ładne łaczka, bo my nam się spogodamy. Ładne łaczka, bo my nam się spogodamy. Co komu do tego, że my się kupamy? Co komu do tego, że my się kupamy? Słuchajcie, młodo poro, wy rodzice nowożeńców i wy głeście tu zebrani. Według starego zwyczaju, zachowanego jeszcze do dziś, w całki Polsce powinnością drużby jest zabawić gości, zastawić stoły, przynieść kolacyjo, no, a jak też i trzeba powiedzieć, też i łeracyjo. Tak, też i o. Chociaż nieuczony, chcę wam powiedzieć parę słów dla waszego pożytku i dla waszej fały. Przeto posłuchajcie mojego słowa. Mamy iść do kościoła, tam gdzie ty, młodo poro, możesz przyjąć sakrament święty. Możesz zawrzeć ślub. Ślub, którego nic nie może zerwać, jedno śmierć, jedno grób. No, skoro żeście postanowili żyć na chwałę Bożą, złączyli w jedno, nie zostaje wam nic więcej, jak znieść ręce i łęczy ku niebu. Tam jest orędowniczka nasza, pośredniczka nasza, pocieszycielka nasza, którą nad dziadkami swymi zmiłuje się i wyprosił swego syna, który przyjdzie do waszego domu, a jako przemienił wodę wino w Kanie Galilejskiej, tak też i przyjdzie na wasze gody, co daj wam Boże. Amen. Amen. A teraz, drogie dziotki, niech was pobłogosławię, zanim ksiądz proboszcz w kościele udzieli wam błogosławieństwa Bożego. A teraz każdy do swojej amigi, bo się konie nie cierpliwią. Zdjęcia
tyć już wam gadam, już. Było nas w domu trzech braci, Wicek, Franek, no i o Wawrzyn. Ojciec nas bardzo lubił, no a mnie to najwięcej, no bo jako ty najmłodszy, zawsze byłem w domu. Bracia moi paśli łewce, daleko łędu moje paśli. Pewnego razu matka kazała mi zanieść braciom łebiad w dwojakach, kluchy z pyrów, kapuchę i chleb. Idę sobie, patrzę, a tu za mną coś lezie. Ni to pies, ni... Myślę sobie, ćpnę mu porę klusek, to odejdzie. Wyrzucą mu te kluski, aż wszystkie wyćpiąłem. Idę bez mostek, patrzę, a tam dziura. Zatką dziurę łonem chlebem, co mi został, to złe nie wylizie. Zatkołem dziurę chlebem i zachodzę do braci. A bracia pytają, gdzie łebiąt. Mówię im, co mnie spotkało i co stało się z łebiadem. Byli głodni, więc poszli na łebiad domu. Mnie kazali pilnować, żeby się łewce nie rozłaził. Bracia poszli, łewce zaczęły się rozłazić, więc joje ryms bez łeb i na kupę, ryms bez łeb i na kupę. Bracia wracają z łebiadu i wrzeszczą. Łerety Wawrzyn, coś ty zrobił, wszystkie łewce pozabił. Własnemu ciniowi kluski wyćpił, a chlebem dziurę w moście pozatykał. I wiecie co? Bracia to mi takie lonie sprawiły, że się trzy dni po życi drapałem. Ale ście mnie tu zagadali, a tam Kasia i Janek już dawno do kościoła pojechali, ale ja ich dojdę. A wiecie, co mi się przydarzyło? A co? Dobra, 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 dob
świnie pasę na obrazę, jak zabiję wam w kiełbasę. Maria! Otworzę.
matki kochane, tym chlebem i solą, aby wam nigdy w chałupie chleba i soli nie brakowało. Jonek, i tego też pamiętam. Niech was Pan Jezus i Matka Przenaświętszą mają w swojej łepiece. Ale ty, mój Jonek, to gracko się spisał. Jak żmotnął tymi cepami we ziemię, wnet by je zaro w kawałki pochlustał. Oj, tak. Oj, bydzie mu rzetkę sypało, bydzie. No niech i ową powinszuje. W moim wejsa imieniu i w imieniu tu wszystkich weselników. By wam się zawsze szczęściło. By wam nic nie brakowało. Zboże zawsze obrodziło, by dołko się wam chowało. Życzę wam złe tabeczne. Tobie Jonek, to 7 chłopoków. A tobie Kasiu córeczkę, siak tak. Wawrzynie kochany, godocie wierzami, jakbyście byli, jak to pozywają, poetą. Moje, no nie, ja już na to za stary. Ja wam za to coś zaśpiewam. Gorzołeczka z witką, ja ją chętnie łyką, a jak przyjdzie do zapłaty, to od niej umyką. A jak przyjdzie do zapłaty, to od niej umyką. Tego samego! Jak ja byłem młodszy, to tyś tak skokołem. Ale Karolko już za stare lata. Ale lubię popatrzeć na młodych, jak se przodka albo wiwata na jednym nodze wyskłeczą. Dobrze tańcujesz, kochany. Ha, dziękuję, ojcze, żeście mnie pochwalili. Ułyknąć byś lepiej dobrał. Na ich zdrowie! Na zdrowie! Mocno jucha! Napijmy się wszyscy, bo dzisiaj Kasi Junka wesele. Kapela Łobertasa. Też nie zapomniałem. Wypijcie za jednego. Ale za to mi nie próżnujcie i do dom grajcie. I do łowieczki do łamiłe, czereszek błyrą. I do łowieczki do łamiłe, czereszek błyrą. Wezmę sobie dziewczę ze wsi, by do górą. Wezmę sobie dziewczę ze wsi, by
chodź, pokażemy im, jak starzy umieją tańcować. Kapela, a grać mi wiwata. A ja nie wiem, co to za przyczyna. Grajcie do weselnego! Jest. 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 J
do wykupu, to jeszcze skorzy. Ale żeście gelejzy, nie dojdy i maskarzy, boście mu dali uczknąć. Sąsiedzi, wprowadźcie młodego. No Jonyś, 10 talarów za ciebie dali. Będzie jeszcze z ciebie pociecha, będzie. Kochany chrzastny, a pamiętacie, jak byliśmy na Zmówinach? Pamiętam, pamiętam. Wtedy to mnie wyżej taksowaliście. Niegody, niegody, bo krzywda jako tego ci się nie stała. Lepiej siodaj za stół, bo tam już wszyscy siedzą. Strasznie są głodni. No i o tyż. Łeś, odejdź za stół, naszą młodą panną. Łeś, odejdź za stół, naszą młodą panną. I łety jedny świecy, dana, i łety jedny świecy. Błędy się składają na ten twój wioneczek. Błędy się składają na ten twój wioneczek. Niby jacy zbójnicy, dana, niby jacy zbójnicy. Ale jak sobie popił czerniny z kruchami, do tego świńskie jucho przegryzę, a po kawu kiełbasy, a jeszcze wszystko kulką gzimu przegryzę i chochlum kwaszone kapuchy, o i jeszcze owczym piwem popiję, no to mi dopiero na tym Bożym świecie razi. Wej powiadają, że stary wachu to największy żarłok i piją, prawda? I oto medytuję nad tym urządzeniem porządku na świecie, bo u nim już wszyscy zasnąły. No. A gdy dosyć tego gadania i śpiewania drużbiną, weź ma się lepiej za wnoszenie jedzenia. Te dary, które z wyższa dorobliwości spożywać mamy. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. No, siodejcie, jedzcie, póki gorące. I pijcie. A widzieliście, jak się do Kasi skwyra czyzła w kościele? Pewno czuło, że ją tam Janek niedługo pogłaską. Ufa, no do cię, stary baku. Czyzła i się skwyra, bo jej było zimno. Zimno mi było, powiadacie. Zimno. A ty Janek ją ogrzeje. Janek, a będziesz to, aby umiał. Bo jak nie, to ja cię nauczę. Przecież jesteś mój szaśnio. Hej, wybudy, zaśpiewajmy naszej Kasi. Oj, zakukała kukułeczka za worem, za worem, łej, zapłakała młodo panna. Za stołem, za stołem, łej, zapłakała młodo panna. Za stołem, łej, nie płacz, nie płacz, młodo panno. Za stołem, za stołem, lepiej podziękuj ojcu matce. Z wesołem, lepiej podziękuj ojcu matce.
Może to ty? Nie, to nie ty. On na tej kasie nie będzie pasował. A może to ty? Tak, to ty, dobry. Nie upilnowałyście, to teraz to wykupcie. To się chcecie? Talara i pół złetka. I pół złetka.
wieś, my cię tu telowo czepili, a w komorze czepią Kasię. Rozpoczynaliśmy ją na chwałę Bożą, musimy ją też tak zakończyć.
Dziękuję Ci, Panie Boże, za te dary, które żeśmy spożywali przez Chrystusa Pana naszego. Amen. A teraz musimy dać coś Kasi na czepiec. Przyjechali kupczykowie z Chełmna. Przyjechali kupczykowie z Chełmna. Pytali się, bo czemu jest Chełmna. Pytali się, bo czemu jest Chełmna. A ta biała po 15 groszy. A ta biała po 15 groszy. A ty czorny, niczego proszy. A ty czorny, niczego proszy. A ta trzecią po podarku wspomna. A ta trzecią po podarku wspomna. Tak to jest tam, u nas drogowodna. Tak to jest tam, u nas drogowodna.
Thank you.
to. Tak to mogą nie potańcować. Łecz, zagrajcie nuteropolkę kulawą, ale to łecz czuczyna. Yeah.
idę do domu, ino został łeb i łego. Jutro przyjdziemy. Zaproszony. Wiwata! Wiwat bratu memu, wiwat mnie samemu.